San Nicolas tambe ta un di e barionan cu tin hopi lugar interesante. Nos coleganan a bishita un di e cuebanan cu ta pertenece na San Nicolas y ta hopi bishita pa turista pero local tambe. Guadirikiri ta describi como e cueva di splendor. Nos ta conta bo dicon. Dos otro kueba ku ta hopi bishitá pa tantu turista komo lokal ta ubiká den Parke Nashonal Arikok. Tantu Guadirikiri i Tunnel of Love ta pertenesé na e distrikto di San Nicolas. Guadirikiri tin un largura di 150 meter i via un trapi trahá di piedra por drenta e kueba pa despues sigui kana pa yega na e promé kúpula, kaminda tres burako grandi a forma na e parti ariba di e kúpula. Notabel ta ku e rayonan di solo ku ta penetrá dor di e dos burakonan ta laga un splendor di lus atras ku ta lusa e kúpula kasi kompleto. Si sigui kana mas paden ta topa un otro kúpula kaminda un rayo di solo ta lusa gran parti di esaki. E último kúpula ta mas skur i mester un lus fuerte pa mira e habitantenan di e parti aki di e kueba ku ta kontené tres espesie di raton di anochi. Pero tras di e rayonan di lus bunita aki tin un storia, òf mas bien, un leyenda di amor di un pareha indjan ku a wòrdu separá inhustamente for di otro. I esaki ta loke ta hasi e kueba di Guadirikiri mas interesante. Segun e storia, e hefe di un tribu ku tabata biba den serkania a sera su yu muher den e kueba aki debí ku e no tabata kontentu ku e mucha hòmber ku e yu muher a namorá di dje. E hefe a laga sera e mucha hòmber tambe den un otro kueba serka di esun aki, e esun ku awendia yamá Tunnel of Love. Pero e amor di e pareha tabata asina grandi ku nan a logra yega na otro i topa den e kueba di Guadirikiri bèk. I ta aki den nan a muri huntu. I leyenda ta sigui bisa ku nan spiritu a disparsé bai shelu dor di e dos burakunan di e kueba, lagando asina un splendor atras. Nos koleganan a konta nos ku e tabata un eksperiencia úniko despues di basta aña sin bishitá Guadirikiri. Nan ta enkurashá tur hende pa bishitá Parke Nashonal Arikok i Guadirikiri, spesialmente si logra yega serka pa wak e vleermuisnan ku sigur a laga nos koleganan hopi impreshoná. Mester menshoná si ku e dos otro kuebanan ku ta pertenesé tambe na San Nicolas ta esta Huliba i Tunnel of Love ta será momentariamente pa protekshon di e animalnan ku ta habitá e kuebanan aki.